Иштта вай ламаз магар бехкамаш бехкам бу къилбехьа вирзина хилар. Къилбехьа верзар Маккахь волуш маьждиг хьуна хьан гуш долчу хенахь, билггал хьайн сацам бу хьан, билггал хаьа хьуна хьо хьаьжин цӀенна тӀевирзина, цунна тӀевирзина дӀа. Гуш доцучу хенахь ижтихӀад ала, и цунна агӀо лахар, къахьегар ду аса. Хьайн билггал маттара тоьлла даьлла-кх хьуна, иштта дукха хьан маттара кхечу агӀор хила йиш яц, иштта бен аьлла. Нисса оцу тӀевирзина ву-кх со аьлла хеташ бен ламаз дан мегаш долуш дац. Нагахь санна я маьждигаш долуш йолу меттиг, минбарш йолуш вайна ховш ду я къилбехьа дирзина, хьо аренгахь нисвелча. Нагахь санна и къилба талла хьайн говзалла елахь, дийнахь, малханца, буьйсанна седарчашца, шен таллам а бина, къа а хьегна, иштта ду-кх хӀара къилба аьлла хетачу агӀор бен вирзина ламаз дан мегаш дац цунна. Нагахь санна шена таллам бан ца хаьахь, я дохка таьӀна, я малх къайлабаьлла, я буьйса седарчий гуш доцуш, хьо таллам ца балахь, иштта хила там бу аьлла хеттачу агӀор хьайн дӀа а вирзина ламаз дар ду ахь, но ламаз цӀе кхий, я марха дӀаяьлла, я малх хьакхетта, я Ӏуьйре хьаена, хьайн къилба гучудаьллачул тӀаьхьа, ламаз цӀе кхий дукха дан дезаш ду хьан, кхин олий хьайна хьаьжча, и нийса дина айхьа кара дӀа а даже. Ахьа ца ховчу хенахь иштта хила там бу аьлла хеташ айхьа дина долу ламаз дуй, хьуна хаа ца ховш. Аса кхин дӀахьаьжча нийса карийнехь а, ламаз цӀе кхий дукха дан деза, хӀунда аьлча хьан маттара царна хьуна хаар доцуш дина аса хьо къилбехьа вирзина. Цундела хьан къилбехьа ца вирзина санна лара хьо. Ламаз дукха дан дезар ду хьан. А перз ламаз къилбехьа вирзина бен мегаш дац, цхьанна хьолахь шен цхьанна агӀор аьтта белахь. А суннат ламаз ду некъахь волчунна. Суннат ламаз цӀахь волчунна къилбехьа дирзина бен мегаш дац. Некъаца волчунна гӀаш воьдуш велахь а, цхьана говран эмкалан тӀе хайна велахь а, ша дӀадехкучу хенахь, цхьа меттигаш йийца, тӀе хайна волчун шен меттиг йийца, гӀаш воьдуш волчун шен меттиг йийца, ша дехкучу хенахь, сужуд дечу хенахь, иштта меттигашкахь гӀаш воьдуш вала рукуӀ дечу хенахь, къилбехьа а везаш, цул тӀаьхьа шен аттахьият, фатихьа дешачу хенахь, ша воьдуш новкъа дӀа а воьдуш. Иза къилбехьа бирзина бацахь а некъ, цунна воьдуш йолу меттиг къилба лалуш ду цунна. Шен ас йийцина йолчу оцу меттигашкахь дехкучу хенахь, рукуӀе, сужудехь къилбехьа а везаш, кхидӀа йолчу хенахь шен ваха а воьдуш, деша а дешаш дӀаваха йиш йолуш ву иза. Эмкал тӀе хайначу хенахь а, шен къилбехьа вирзина дехка а дихкина, эмкал йоьдучу агӀор шен цигахь лаьттахь волуш санна дац цунна, шен рукуӀ, сужуд, шен охьатаӀар барам жима сужуде тӀе ха доккхуш, шен котто йиш яла оцу эмкал хьалха оцу тӀе котта тухуш, дацахь охьатаьӀаш, рукуӀан гӀеххьай голел тӀехваллалц, иштта хьо вехачу метте жима охьатаьӀаш. Иштта шина хӀуманца тем беш хьайн ламаз дар ду. И суннат ламаз некъахь волчун ду, къилбехьа ца вирзина дан мегаш. А перз ламаз миччахь велахь къилбехьа вирзина хила дезаш ду. Суннат ламаз, перз ламаз шиъ а, муьлххачу хьолахь велахь, цӀахь волуш хьо велахь а, къилбехьа вирзина хила везаш ву.